haic. Mueic ziouc zuqc daux nqaang nzuonx kungx, taux biauv buatc nqox nduongv bueix m'njormh. Dorn laangh nyei die aac, guei sin aqv. Mba'hnoi lamh ndortv jeic loh. Guei sin tengx yie gaeqv baav zaangc meih. Ih muonz mv maaih zaangc buov loh. O, meih nzuonx daaih aqv orqc. Nyaanh haaix? Bun yie daaih. Die maa mv maaih nyaanh bun gaav oc. Mv gaav duqv nyaanh meih dongh ndaam norm hmien nzuonx haaix daaih? Mbuo die maa mv maaih, mbuo zorqv haaix lauh cuotv naaic. Yaac meih gengh aengx nzaeng fai? Yo! Dapv bun meih. Meih naaic ziangh mv benx dauh auv haic. Weic Seng aac, nongx mborqv aqv. Mborqv bun meih daic mingh. Hnangv naaiv auv maiv hnangv laaic. Meih mingh gaav norm nyaanh dongh mv gaav duqv. Mv gorngv mv maaih nyaanh, mbuo mangc gaax mbuo biauv maaih hnangv naaiv, mbuo muoz-doic mingh maaiz mingh. Orqc, naaic orqc, meih ganh heuc yie maaic guoqv orqc. Thôi, mv gorngv camv aqv. Bun doix jiem ndang dangh buoz yie. Mv duqv. Naaiv mbuo doix da'fiev jiem mueiz-dorc bun yie. Oix maaic haaix nyungc mbuo maaic. Doix jiem yie mv bun maaic nyei. Mv gorngv haaix taux aqv. Bie, bie, bie. Lungh ndau ov, zoux hnangv haaix maiv yie buangh doqc naanc kouv hnangv naaiv. Gueic Seng tov duqv doix jiem yiem auv nyei buoz liuz mbaeqc guangc mingh. Kungx nqaang ziex hnoi hnangv, Gueic Seng daaux nzuonx biauv mangc mienh hnangv sic hinv hnangv butv baengc nor. Dorn laai, Faam aac, die nzuonx wuov. Die nzuonx nor, die nzuonx, die maaih haaix nyungc bun yie nyei? Die oi, hnangv haaix die jiex mingh hnangv naaic? Yie jangx die haic. Aa, die jangx maaiz dorngh bun yie nyei. Oix hnoi muic-feix nyei die maaiz dorngh bun muic-feix leiz hnamv. Ih hnoi yie liuz nyaanh aqv. Mv maaih nyaanh maaiz haaix nyungc bun mbuo. Da'nyeic hnoi yie maaih nyaanh, mbuo oix longc haaix nyungc yie ndaangc maaiz liuz bun mbuo duqv maaiz. Die gorngv die zuqc jangx orv. Die zuqc jangx orv. Mbuo mueiz-dorc doix jiem mingh maaic duqv 300000 nyei ni. Mbuo mueiz-dorc deix nyaanh mingh zoux hnangv naaiv liuz aqv. Hnamv mv gaux longc loh. Mv naaic se nungv mingh aac. Yiem biauv tengx yie jun ndeic zungv mbiauh haiz aengx maaih aqv nyanc maah. Mingh nziaauc yiuc qiemx nyaanh yaac go biauv kouv daic wuov. Mv mingh mv duqv, zuqc mingh jiex. Hnoi yie liuz nyaanh, yie gaav dauh janx yiem ndiev hei nyei nyaanh. Ninh mbuo gorngv ih hnoi luoz-faaux zorqv ndau norm duqc zoux zaeqv lorqc. Hnangv haaix bun ninh mbuo zorqv aac? Mbuo i hmuangv maaic dauh ngongh cingx maaiz duqv ninh. Bun janx zorqv liuz ga'fiqv haic lorqc. Mv duqv, meih zuqc lorz nyaanh jauv janx hnangv toi. Ih hitv heuc yie mingh haaix gaav duqv nyaanh jeiv ziux aqv. Dongh laeh nyei die aac, duqv naaiv nungv mingh aqv. Hnangv mienh gox gorngv wuov, mingh nziaauc camv mv benx mienh mbaeqv. Mingh mv duqv haaix nyungc mbaeqv baac aengx qiemx zeqv ziangh ndui. Maaih hnoi mbuo lomh biauv tuotv jauc hmien mingh yiem hnangv lorqc. Hnangv haaix meih gorngv camv duqv ndongc naaic aac? Lomh biauv youz daic wuov, yie guix maengx bung laangz nziaauc dangh ndaangc. Gueic Seng yaac cuotv fatv biauv hitv dangh, mbaeqv maaih i laanh mienh taux biauv. Mueic ziouc nda'fingv tuonv, weic Gueic Seng gaav ninh mbuo nyei nyaanh jauv laengz waac ceix jauv guoqv bun ninh mbuo. Kungx maaih mueic ziouc mbuo ziex hmuangx maac kangx yiem biauv. Mv hiuv zoux hnangv haaix duqv, kungx hiuv itv qiex mangc gan ninh mbuo zorqv zeiv, gaeng norm duqc siang-maaiz se ndang nzekv li. Duqv naaic hnoi Gueic Seng gux mingh mingh nzuonx nzuonx, mbaeqv da'ziex guoqv yiem biauv nyuoz mv maaih ndanv, gunv hnoi gunv ndaix mingh liuz. Mueic ziouc nzauh haic, mv gorngv haaix nyungc, mbuox hnangv haaix dauh nqox dongh mv muangx, zuqc diev hnangv. Maaih hnoi dorn-laai gorngv gux maa, Maa oix, yie mbuox maa joux waac orv. Nyei hnoi maa mingh ndeic, yie mingh doqc sou nzuonx, yie buatc dauh janx nanv, janx-zei nanv norm si-laeng baav bieqc die nyei buoz, nqaang naaic die aengx baav bun dauh janx. Yie taux fatv mangc, bungx die hemx liuz zunc yie mingh benx norm dorngx nziaauc. Ninh ga'nziex die butv baengc cingx diemv ndie bun mienh henv hnangv lorqc. Mv naaic zoux haaix die butv baengc mbaeqv mv haih gorngv hnangv naaiv orqc. Yie dongh hiuv duqv. Maa, yie mangc buoz die dien baac bueix dangh gueix sin, buoz die aengx henv aqv. Maa, ih hitv yie haiz ndaic nouz die orv. Zoux hnangv haaix naaic nor? Hnoi wuov haaix nzunc die mingh hnoi nzuonx dungx maaiz dorngh maaiz lui-houx bun yie. Ih hitv Die laengz waac ziex nzunc maaiz dorngh maaiz lui houc bun yie, mv buatc die maaiz haaix ndau, die kungx gorngv nduov hnangv. Yie nouz die haic, mv gorngv waac goux die aqv. Yie dongh nouz die. Ndaangc naaiv haaix nzunc die mingh hei, die dongh bun yie gan mingh. Ih hitv die bun yie gan mingh aqv, die aengx jienv hemx yie yeiv. Dorn Lai Faam aac, ga'nziex naaiv camv die zoux nyanc mv ziouc, aengx mv henv. Die se hnangv naaic. Haaix zanc die maaih nyaanh, meih mbuo oix longc hnangv naaiv mbe, die ndaangc maaiz bun orv. Maaih nyaanh die bun mbuo ziangh biauv mingh hei nziaauc maah. Oi, haaix duqv hnangv naaic tengx haic orv. Duqv hnangv naaic orv. Oi, meih mbuo yiem biauv mangc biauv orv. Maa guiex dangh hnangv Youz Mengh maaih aqv sic. Youz Mengh oi! Youz Mengh yiem biauv nyei. Oi, se nyaam orqc, bieqc biauv gaax. Zoux hnangv haaix buatc hnangv nyaam mv longx nor? Oi, Youz Mengh aac, yie haiz kouv haic aqv. Biauv la'buo naaiv camv gux mingh ziangh hnoi ziangh muonz, gong mv zoux, gorngv mbuo mingh, gorngv se mingh zoux nyanc haaix ndau mv hiuv. Maaih hitv mingh biaa juqv hnoi cingx nzuonx taux biauv. Haaix nzunc nzuonx taux dongh dorh nyaanh dorh mingh. Mv maaih nyaanh mbe maaic guoqv, mv bun maaic mbe buangh mborqv. Ih hitv biauv nyuoz maiv maaih aqv hnangv naaiv aqv. Yie haiz kouv haic aqv. Youz Mengh mangc gaax maaih hnangv haaix mbe tengx yie deix. Fai mbe gorx seng dorh nyaanh mingh ndouv zinh orqc nyaam? Maiv, Gueic Seng mv haih ndouv zinh. Hnoi wuov maaih ziex dauh janx yiem mv ngaanc laang guiex taux, iu ndouv zinh, Gueic Seng mbe kungx zuiz mangc hnangv, mv haih ndouv. Wuov hnangv haaix gorx seng zoux haaix nyungc longc nyaanh tamv hnangv laaix orqc? Aa, nyaam buatc gorx seng maaih hnangv haaix mv hnangv sic hitv maaiz, hnangv jienh kauh lueic lungh muonz bueix zaaic, nyungc lungh hnoi yaac bueix muic-njormh tamv maaiz. O, haaix nzunc ninh mingh mingh, mbe nzuonx taux biauv mbe, luoz kungx nyanc ndoqc wienh hnaangx liuz mbe faaux coux bueix aqv. Bueix yaac mv njormh. Hnangv gorngv maaih dauh kaeqv taux biauv nziaauc zueiz dangh gorngv gouv dangh mbe, deix kauh lueic saa kauh lueic maac aqv. Mv hiuv duqv mbe butv haaix diuh baengc hnangv naaic. Mbe mienh gunv hnoi gunv jaic. Orv, Youz Mengh aac, yie jangx aqv. Dauh Dorn Lai geux wuov hnoi mbuo mangc buatc biauv Gueic Seng mbuo geux dauh janx-zei, mbe zorqv si laengh mbe baqv haaix nyungc ndie bieqc buoz wuov. Oi, hnangv laaix daic aqv. Mv kaux Gueic Seng butv yangh in in aqv. Hnangv haaix? Hnangv haaix nor butv yangh in in duqv? Mv kaux gorx seng muangx mienh mv benx nduov, buov yangh in aqv. Ih hitv buov mv gaux zuqc, buov lemh yangh in nqaiv, buov liuz mbaeqv zorqv peux wuom baqv bieqc jaan, ninh mbuo gorngv wuov jikv lorqv. Naaiv nyungc ndie aqv doqc daic lorh, butv in mbaeqv kouv guangc duqv ndutv, daic singx qiemx nyaanh maaiz ndie lorqc. Wuov naaic yangh in jaaix ndongc in dauh maiv orqc? Wuov nyaam meih gengh mv gaengh hiuv fai? Yangh in jaaix daic lorh, jaaix nzipv ziangh baeqv ziangh tinv nzunc in dauh nyei aac. Gengh zien. Hnangv naaic, Youz Mengh guiex nyei biauv mingh tengx yie mbuox Gueic Seng guangc yangh in cingx duqv. Ih, duqv nyei. Nyaam meih gunv nzuonx ndaangc aqv. Hitv deix hmuangx yie ndaangc guiex orv. Hnangv naaic se yie nzuonx aqv orv. Muic-Jiouc gan jauv nzuonx, gunv mingh gunv hnamv, nziex Gueic Seng buangh mienh tunv iu sengx hnangv naaic hnangv. Ih hinv yie mv hiuv zoux hnangv haaix duqv mbaeqv, hnamv njoux hnamv lueic m'nqorngv mun liuz, nzuonx taux fatv biauv, muangx haiz maaih mienh jangc dorn nyei sin-qiex gorngv waac. Muic-Jiouc hnamv nziex Gueic Seng nzuonx hnangv lorqc, mv duqv zuqc nzuonx gaanv deix, liouc mbuox Gueic Seng norm mingh aqv. Nyei haaix ndau hiuv yaac lamz zaux bieqc taux biauv. Meih mingh haaix taux naaiv hitv cingx nzuonx aah? Yie guix haav Youz Mengh nyei biauv maaih aav gong mbaeqv. Wuov meih nzuonx lauh aqv. Yie zuov gaax meih hnyouv jorm gaax oix yuqc haic lorqc. Thôi, yie mingh aqv. Dorn Lai nyei die aac, nungv mingh aqv. Youz Mengh gorngv ih muonz guiex mbuo nyei biauv nziaauc lorqc. Oi yoh, juangc laangz mienh mbaeqv, guiex nziaauc yaac mv duqv aac. Yie mingh maaih gong nyei, Mbuo ziex hmuangx maac yiem biauv, yie mingh aqv. O, mingh maiv mingh. Hnangv haaix hengx norm ndaaih dorh mingh zoux haaix nyungc aac? Dorh mingh maaic maiv, dorh mingh zoux haaix nyungc aac? Lungh ov, butv hnangv haaix, haaix nyungc naaiv nor aac? Biauv nyuoz maaih ba'ziex guoqv mueic dorh mingh maaic liuz nyei aqv. Aengx maaih nduqc norm ndaaih, dorh lai nyei daaih gux bun mbuo liouc mbuo muangx baaux nzung. Mv haaix nor dorh mingh maaic mingh. Maaic mingh liuz mbuo zorqv hnangv naaiv daaih muangx. Norm TV mueic dongh maaic nyei aqv. Norm ndaaih yie mv bun mueic maaic. Bun yie dorh mingh an daaih. An an hnangv naaiv, mv norm dongz benx naaiv, maiv aav dangh meih buangh donx nyei. Buangh mborqv dongh duqv. Mv duqv. Naaiv norm ndaaih yie mv bun meih maaic. Bungx cuotv ngaai liouc yie mingh. Bungx. Yie mv bungx. Yie mv bungx. Mv duqv dorh mingh. Mv duqv dorh mingh. Lungh diev gaav Gueic Seng hingh, fiev taux duqv norm ndaaih Gueic Seng gaanv mingh koiv biauv. Nyungc kungx nqaang ziex hnoi hnangv, liuz nyanc Gueic Seng aengx daaux nzuonx biauv. Naaiv nzunc daaux nzuonx mangc mienh hnangv konx kouv. Mueic ziouc nzauh mv gorngv waac, gaeqv Gueic Seng oix zoux haaix nyungc maiv zoux, weic ih hitv biauv nyuoz mv maaih aax haaix nyungc aqv. Haaix nyungc benx nyanc Gueic Seng dorh mingh guaix maaic liuz nyei aqv. Gueic Seng bieqc biauv mv gorngv haaix nyungc, hnyouv faaux toux bueix gorngv m'njormh. Lungh maanz bueix m'njormh guiex sin, Gueic Seng mangc m'zing tiepv gormx biauv mv maaih aax haaix nyungc. Naaic hitv biauv maaih kaeqv. O, Gorx Seng yiem biauv orqc. Ih hnoi yie guiex buangh duqv Gorx Seng yiem biauv aqv orqc. Mengh aac, bieqc biauv hov wuom lorqc. Gorx Seng mv torngx mingh haaix, yie guiex biauv ziex nzunc mv buangh aeqv. Zoux nyanc duqv mborqc, bun yie ganh mingh deix gaav. Haaix dauh zoux duqv haaix nyungc aac? Nzengc buangh sueih aqv. Wuov, mengh meih guiex buangh yie maaih haaix nyungc nyei? Maaih aav dien sic nyei. Gorx Seng aac, muangx gorngv naaiv Taamx Gorx meih jienh mingh nziaauc haic yaac aengx zorqv biauv nyuoz nyei guoqv maaic liuz nyei aqv. Naaic mbaeqv hnangv haaix aeqv? Gorx Seng meih longc nyaanh zoux haaix nyungc taamv hnangv laaic aeqv? Gorx zoux kouv bun Seng Nyaam Geux ziangh biauv mienh haic aqv. Gorx meih mv gaengh hiuv. Gorngv mi'aqv, zoux nyanc nzengc buangh sueih aqv. Gorx Seng, meih gorngv zien mingh, zeiz meih muangx mienh nduov mingh buov yangh in ih hitv butv in mv fungc? Maiv zeiz lorqc. Wuov, toi, mbuo mbaeqv ganh biauv mienh, meih mv longc bingx aqv. Hnangv gorngv zeiz mbaeqv gunv gorngv zien mingh liuz yie aengx lorz buatc jauv tingx gorx meih nqaeqv yangh in in jeiv. Nqaeqv baac yangh in in, gorx mbuo i hmuangv aengx domh nzoih liepc hnyouv zoux nyanc, maaih nyaanh maaiz guoqv nzuonx jeiv. Duqv naaiv nongv muangx mienh nduov mingh buov aqv oc. Muangx meih gorngv dongh haaix bieqc m'normh nyei nyungc, yie gorngv geux mengh meih. Ndaangc naaiv maaih ziex dauh janx yiem ndiev hei faaux lorz maaiz ngongh, jienc yiem yie nyei biauv. Liuz ninh mbuo iu yie geux mingh lorz maaiz ngongh liouc maaic longc zornc. Mv zuqc zoux kouv hnangv yiem biauv. Haiz gorngv hnangv naaic, muangx duqv. Yie gan ninh mbuo mingh liuz ninh mbuo iu yie gorngv buov ndongh ndie bun mienh henv. Yie haiz nzauh haic, dongh buov seix haaix ndau buov seix ziangx naaic butv inv. Yie dongh hnamv ndingc guangc nyei, mv guangc duqv. Ninh henv mv maaih ndie, yie mv ziangh duqv haic. Gorx Seng aac, mv maaih ndie mv daic duqv nyei. Hnangv gorngv gorx meih liepc hnyouv se guangc duqv ndutv toi. Hnangv gorngv gorx meih muangx yie, yie se tingx gorx nqaeqv yangh in inv, kungx nqaang yietc duonh hnangv se nqaeqv duqv dangx inv aqv. Gorx meih mv liepc hnyouv nqaeqv dangx yangh in inv aqv. Mv daan zoux hoic gorx nyei buonv-sin, aengx zoux kouv auv-jueiv mv maaih buangh zuqc baengc etv daaih daic liuz seix mienh hnangv. Etv laaix mbaeqv haaix nyungc baengc aac? Naaic mbaeqv yietc diuh baengc ih hitv. Nyiex mienh ziangh diuh lungh ndiev mv gaengh maaih haaix nyungc ndie zorc duqv longx hnangv gorngv nyiex zuqc daaih zuov hnoi daic hnangv. Laaix diuh baengc aqv, guiex mienh gan goux bueix nyei jauv, goux gan nziaamv nyei jauv, hnangv gorngv mbuo juangc sim diem haiz haic guiex nyei hnangv. Yie dongh gorngv mbuox gorx meih hiuv, deix mienh yiem ndiev hei goux gorx meih nziaauc guenx laaix mbaeqv nzengc deix mienh butv yangh in in, jienh zoux cin zoux daic, gong an jauv-jingx guienh ndaav hiuv liuz mi'aqv, maaih hnoi buangh gong an zorqv nyei. Dorn Laai nyei die aac, zuqc muangx Youz Mengh gorngv jeiv. Youz Mengh zoux cán bộ, mingh hoic camv hiuv camv. Youz gorngv zeiz mbuo mv muangx haih duqv. Muangx meih mbuo gorngv hnangv naaic, mv kaux yie zuqc mingh nqaeqv yangh in in hnangv. Nyungc, Mengh aac, meih zuqc tengx yie orv. O, daic aqv. Yie taux gorngv in loh. Ndie, ndie, zorqv ndie mbiah. Seng Nyaam aac, Seng Nyaam gaanv mingh cuotv haav janx saax, maaiz ndie yie fiev ziangx naaiv dorh mingh zorqv nzuonx siepv deix orv. Naaiv yie mingh naaiv aqv. Tiuv gueix taux lungh laangc, hapv yietc hlaax guiex, laaix duqv Yauh Mengh zoux gong an wien yiem nyuoz laav haux baengh tengx, juangc goux auv tuonv hnyouv mangc goux, goux Gueic Seng liemh hnyouv guangc yangh in. Naaiv hitv Gueic Seng yaac nqaeqv duqv dangx yangh in in, mienh gunv hnoi gunv henv. I hmuangv aengx iu doic zoux nyanc. Maaih hnoi Gueic Seng gorngv goux auv domh nzoih taux Youz Mengh nyei biauv liouh banh nor. Ih hnoi Yauh Mengh ziangh biauv yiem biauv liuz longx aqv. O, gorx Nyaam orqc, ih hnoi gorx mbuo i hmuangv guiex naaiv nziex maaih haaix nyungc sic mborqc? Youz Mengh aac, mv maaih haaix nyungc nyei. Wuov maaih youz tengx hnangv naaic gorx Seng, Seng nqaeqv duqv dangx yangh in in. Ih hnoi yie mbuo dorh norm jai naaiv diuv guiex naaiv, ndaangc mbaeqv ba'nor Youz Mengh nqaang naaiv mbaeqv oix muoz-doic wuov nquenh haiv goux yie mbuo hnangv. O, mv maaih haaix nyungc lorqc. Buatc gorx Seng guangc duqv yangh in biauv nyuoz faanh nqaang horh norqc nquenh haiv hnangv laaic, mbaeqv longx haic aqv maah. Yauh Mengh aac, yie haiz hnamv nzuonx aqv. Guoqv ndaaih maaiz liuz mi'aqv. Zoux kouv bun auv-jueiv. Duqv naaiv daav mingh, yie laengz goux meih, yie mv muangx mienh nduov aqv. Liuz nqaang naaiv diuh gong yie zuqc zoux ndaangc haic mbaeqv, lorz nyaanh maaiz norm ndaaih bun muic-jouh. Liouh muic-jouh yiem biauv muangx baax nzung, muic-jouh haiz gorngv hnangv laaic muangx duqv maaiz. Dorn Laai nyei die hnamv duqv hnangv naaic mbaeqv, yie mbuo ziex hungh maac haiz nquenh haiv haic aqv. O, waac, Dorn Laai mueiz-faam dongh daaih haav waac bieqc biauv oc. O, hnangv naaic se longx haic aqv. Nquenh haiv haic aqv. Oi, mbuo maaih nzoih mienh lomh nzoih hopv diuv lorqc. Naaic domh nzoih hopv diuv loh.